Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, kita masih akan mereaksi video dari ini guys ya, persiapan Harimau Malaya dalam menghadapi Piala Asia 2023 Qatar nih guys. Dan ini ada podcast yang cukup menarik dari Astro Arena, judulnya Korea Selatan Waspada Ancaman Harimau Malaya di Piala Asia Nadi Arena. Seperti yang kita ketahui ya, Korea Selatan adalah tim terkuat di grup yang dihuni oleh Malaysia, Bahrain, Jordan kalau nggak salah guys ya, dan juga Korea Selatan. Oke, kita akan lihat sama-sama guys perbincangan dari Astro Arena ini guys. Okey, so tadi kita baru saja lihat statement daripada Nizaruddin yang mengatakan bahawa cukup sebenarnya berdepan dengan Syria ni, tapi why is it so important yang kita kena ada aksi pemanas badan sebelum kempen sebenar bermula? Maybe kita start dengan Kish dulu. Sebenarnya kalau kita lihat dari konteks preparasi untuk Piala Asia ni, ini adalah satu kejohanan yang ada intensiti yang cukup tinggi. Dan setiap pasukan akan cuba melakukan at least 1 atau 2 friendly. Some even macam Arab Saudi ada 3 friendly games sebelum kempen Piala Asia bermula. Dari perspektif Kim Pan-gon, dia pernah mengatakan bahawa sebenarnya dia mahukan lebih daripada 1. Kalau boleh dia nak 2. Tapi malangnya kita tak dapat cari opposition in time. Tapi kenapa ia penting? Kerana kita akan berdepan dengan 3 pasukan di mana taraf permainan mereka jauh lebih tinggi daripada kesemua pasukan yang telah kita temu dalam perlawanan-perlawanan sebelum ini. Kita dah lawan India, Kyrgyzstan, Tajikistan, Syria. Kemudiannya Asia Tenggara mungkin one level below. Tapi mereka, Jordan, Bahrain, South Korea, 1 or 2 levels higher. So sememangnya Kim Pan-gon mahukan satu perlawanan untuk memberikan pemain-pemainnya sedikit gambaran tentang cabaran yang bakal dihadapi, dan harapnya Syria akan memberikan gambaran tersebut. Sampai awal kat Doha tu dah bagus lah kan? Betul. Chun Hang nak tambah sikit? Syria pernah 1-1 guysnya dulu. Kena membina sesuatu momentum sebelum Piala Asia, terutamanya sebelum kita menentang Jordan, pemain seperti South Korea juga yang sangat berkaliber tinggi. Ya, betul. Okay, so since you dah mention juga tentang pasukan Jordan, maybe Chun Hang dah kenal pasti pemain-pemain tumpuan yang kita perlu watch out for nanti bila kita berdepan dengan mereka? Ada seorang pemain Jordan yang kan? ada seorang Jordan yang bagi saya sangat-sangat cemerlang di atas padang, and dia adalah seorang pemain bahagian sayap kanan yang sedang beraksi di Montpellier, Liga Perancis. Liga Perancis. Tinggi Perancis. So nama dia Musa Al-Tarami. Talmarari. So, dia nama Arab susah sikit dengan Chun Hang. Agak susah sikit lah. Tapi dia adalah seorang dribbler, seorang winger yang akan selalu mencipta peluang melalui kelecekannya yang sangat-sangat pantas dan lincah. Berarti kalau di sektor sebelah kanan itu bakal ketemu sama Corbin Ong. Corbin Ong sebelah kiri. Corbin Ong bakal kerepotan nih. Lincahan itu akan memberi sedikit cabaran kepada Corbin Ong lah. Ya, benar kan? Sebab kalau kita lihat pada stats juga, dia bersama Montpellier di Liga Perancis adalah antara pemain terbaik mereka. Oh ini guys, Musa Al-Tamari. 3 jaringan, kedua terbanyak di pasukan Montpellier. Juga ada 33 kelecekan, dribbles paling banyak di Montpellier. Oh, bahaya benar ini guys. Pemain yang akan memberi sesuatu ataupun menggunakan kelincahan dan kepantasan untuk menghantui mana-mana pasukan. Dan kita boleh nampak di sini juga penggerakan bola progresif paling banyak 53 dan percubaan dicipta, chance created, kedua terbanyak. Bagi saya ini adalah seorang pemain yang kita perlu memberi perhatian. Okay, so basically dekat Montpellier dia adalah antara key player lah untuk pasukan, untuk kelab tu lah. Oh, ini dia skuad penuh. Sudah pastinya dia juga akan mainkan peranan yang cukup tinggi ya. Okey, Kish, saya suka juga melihat senarai penuh skuad Jordan ini. Sebelum ini kita tahu, kalau macam saya fans Selangor, saya alert sikit, kita ada Yazan, kita ada Nur Al-Rawabdeh. So antaranya pemain-pemain ini pernah beraksi di Liga Malaysia. Mungkin ada sesuatu yang kita ada boleh beberapa pemain ya? besarkanlah daripada penampilan Nur Al-Rawabdeh. Ada 4 pemain yang sebenarnya cukup sinonim dengan penyokong bola sepak Malaysia. Mahmud Al-Mardi mewakili Kedah musim lepas. Betul. Dan juga Fadi
pemain tengah yang mewakili pasukan PDRM. PDRM. Fadi Awad. Dia pun sebenarnya di Jordan adalah seorang pegawai polis. Jadi main kat sini. So ada 4 pemain di situ yang dah sinonim dengan penyokong bola sepak Malaysia dan mereka memiliki kualiti yang luar biasa, kualiti yang sangat positif. Wah, bahaya Pada ini. waktu yang sama, nama yang disebut oleh Chun Hang tadi, Musa Al-Tamari, seorang lagi nama yang luar biasa. Ada seorang lagi nama Yazan Al-Naimat yang beraksi di Liga Bola Sepak Qatar. Dia juga memiliki kemampuan yang baik. Di atas kertas, kalau kita lihat senarai tadi, di atas kertas, memang nama-nama yang cukup positif, yang mungkin memberikan mereka sedikit harapan. Tetapi pada waktu sekarang, momentum yang ada pada pasukan Jordan ini sedikit agak mengecewakan. Penyokong-penyokong Jordan agak kecewa sebenarnya sebab sejak kemasukan jurulatih baru, mereka masih belum Ini menang penyerang sebarang Jordan perlawanan. model kayak gini Dalam gimana sih? 7 perlawanan masih lagi tak ada 1 kemenangan. So walaupun atas kertas banyak pemain-pemain yang berkualiti, tapi diorang masih lagi sedang mencari rentak di bawah jurulatih baru. Tapi memberikan perlawanan pada Iran. Manfaat lah daripada sedikit kelemahan. Kita katakan kelemahan lah bagi pasukan Jordan, Dayang. Yes, tapi kita perlu berhati-hati juga, takut ini peluang mereka untuk bangkit semula. Mereka mahu jadikan Malaysia sebagai tempat untuk mereka bangkit. Tapi tak apa, that one kita ketepikan cerita itu terlebih dahulu. Tapi kalau kita nak compare lah pasukan Jordan dengan pasukan Bahrain, which one you rasa lebih tricky, Chun Hang? Bagi saya, pasukan Bahrain sepatutnya adalah pasukan yang memiliki rating ataupun FIFA ranking yang lebih tinggi dan juga memiliki beberapa pemain yang lebih sukar untuk ditewaskan. Dan Bahrain pernah bantai Indonesia 10-0, guys. Bersama antara Malaysia dengan Bahrain, actually lebih berpihak kepada Bahrain sebab sudah 46 tahun since Malaysia last beat Bahrain. 46 years. 46 years. So itu adalah satu Jauh juga. satu rekod yang Lama. agak mengecewakan, tetapi we can see the last 2 games bersama ketika Malaysia lawan dengan Bahrain ada sedikit improvement dari segi chance creation di mana Malaysia banyak mencipta peluang melalui flank kanan dan flank kiri dan bagi saya itu adalah kelemahan Bahrain yang kita perlu mengambil kesempatan. Flank kanan dan kiri kita kena function lah berdepan dengan Bahrain Tapi ni. saya tak setuju sikit dengan dengan Chun Hang sebab bagi saya pertemuan Malaysia dengan Bahrain itu kalau kita ada pengadil yang lebih sama. Asik. Ini sudut pandang lain, guys. Yang less Ya, scandalous. kan? So mungkin Kish nak tambah sedikit mengenai pemain tumpuan daripada Bahrain yang mungkin boleh kita pantau pada sekarang untuk kita nak menang kali ini tentang Bahrain. Pasukan Bahrain ini ada seorang nama yang secara peribadi sebenarnya saya suka. Nama pemain ini adalah Abdullah Yusof. Dia pemain yang beraksi di Liga Czech Republic, pernah bermain untuk Persija Jakarta di Indonesia. Very high quality player. Tapi kita dapat notis yang sejak kebelakangan ini dia tidak kerap diturunkan dalam kesebelasan pertama pasukan Bahrain. Nama yang semakin meningkat naik. Reputasinya juga semakin meningkat naik di kancah domestik di Bahrain adalah seorang pemain yang dikenali sebagai Ibrahim Al-Khattal. Seorang pemain yang boleh beraksi di posisi winger, boleh beraksi ini, sebagai guys. penyerang utama. Mana Sekarang maklum. ini di pentas Liga Domestik di Bahrain, dia adalah pemain yang menjaringkan jumlah jaringan kedua terbanyak setakat ini. 7 jaringan, 51 gelecekan, 37 jumlah percubaan. Sekali lagi, yang paling banyak Ini bahaya dalam juga saingan ni pemain. domestik Liga Bahrain. Liga yang ada pemain-pemain import. Tetapi nama ini, Ibrahim Al-Khattal, seorang pemain yang masih lagi berumur 23 tahun, Masih sedang muda. mencuri tumpuan pada ketika ini. Dan dia dilihat sebagai satu ejen yang boleh mencipta something out of nothing dalam kancah Piala Asia nanti. Dan saya rasa Harimau Melaya perlu berhati-hati sikit dengan kelincahan dan rentak positif yang dimiliki oleh pemain ini. Bentar guys, sebenarnya kalau dengan tim-tim Timur Tengah guys ya, seperti Bahrain, Qatar dan segala macam, Jordan juga dalam hal ini di grup Malaysia ini, menurut saya peluang dari Malaysia, peluang dari tim-tim Asia Tenggara itu sebenarnya lebih besar ketimbang Jepang, Korea gitu. Bahrain sendiri 2007 kalau nggak salah pernah dikalahkan oleh Indonesia. Dan kemarin terakhir Bahrain lawan Filipina, kalau nggak salah Filipina itu cuma kalah 2-0 atau 1-0 gitu guys. Menurut aku ya betul. Kalau wasit atau pengadil dia bagus, Malaysia bisa sih guys melewati Bahrain, Jordan itu bisa. Cuma yang sudah itu Korea guys. Seram juga kan bila kita dengar Jordan ada pemain Liga Perancis, Bahrain pula ada pemain Liga Czech Republic. Saya pula rasa macam nervous sikit. Okey, tapi now kita nak move on kepada satu lagi lawan kita iaitu Korea Selatan. Adakah terdapat
pertikaian mengenai kemampuan mereka untuk mara keluar dari peringkat kumpulan ataupun you ada pandangan yang berbeza? I mean di atas kertas sememangnya Korea adalah favourites untuk menang kejohanan tersebut, tetapi mereka akan membawa sebuah pressure ataupun tekanan dari media daripada orang Korea semua sebab mereka sudah lama tidak menjuarai Liga Asia sebenarnya. Son Dan Heung-min mereka akan datang sebagai antara favourites, bukan lagi sebagai seorang underdog seperti apa yang mereka mencipta pada Piala Dunia pada musim lepas. Tengoklah barisan penyerang dia. Son Heung-min. Tengok pun Saya yakin semua tumpuan akan ke arah Son Heung-min atau Hwang Hee-chan, dua pemain yang beraksi di Liga Perdana Inggeris. Tapi saya cukup teruja untuk melihat aksi Hwang In-beom yang bermain bersama Red Star Belgrade dan juga Lee Kang-in, pemain muda mereka yang musim ini sedang meletup bersama PSG di Liga Perancis juga. PSG. Saya setuju dengan Chun Hang. Ada satu naratif yang sedang dimainkan oleh media Korea pada ketika ini di mana ramai yang kurang berpuas hati dengan Jurgen Klinsmann, ketua jurulatih mereka. Kerana sejak dia ambil alih, dia tak menghabiskan jumlah masa yang banyak di Korea Selatan. Dia lebih kepada beroperasi daripada Eropah. Kadang-kadang dia fly in tapi mainly dia duduk Eropah. Kalau contoh Kim Pan-gon tak, dia fully based dekat Kuala Lumpur. Dia fully menghayati liga domestik di sini untuk memastikan dia sebati dengan budaya bola sepak di Malaysia. Jurgen Klinsmann tidak melakukan perkara itu dan ada sedikit naratif yang kurang memuaskan di antara penyokong dan juga ketua jurulatih. So saya setuju mereka berada dalam sedikit tekanan menuju tournament ini, tambah-tambah bila ambil kira prestasi arch rivals mereka Jepun yang pada ketika ini sedang membelasah semua cabaran. Gila sih Jepang. Yang dicampak ke arah mereka. Jepang gila banget, satu grup sampai Indonesia lagi. Aduh. Macam yang Kish katakan semua akan tertumpu kepada Son. Tetapi saya suka apabila ada statement yang dikeluarkan daripada AFC sendiri mengenai dalam dia orang punya statement dalam X saya rasa. Yang Korea nak kejar gelaran juara ketiga Piala Asia. Tapi sebenarnya cabaran mereka adalah sukar dan Malaysia berada dalam dikatakan antara saingan yang memberikan saingan juga kepada pasukan Korea ini. Daripada situ kita dah happy dah. Memang dah happy. Nothing tulus. Kita juga tahu nama Korea tu dalam top 30 dunia. Betul. Pemain-pemain yang ada dalam fikiran Kish yang perlu memainkan peranan penting untuk kita membuktikan statement dalam X tu betul. Kita mampu memberikan cabaran kepada Korea. Selalunya bila pasukan Malaysia masuk ke kejohanan besar, sesuatu perkara yang akan membantu kita adalah faktor reputasi sebagai underdogs. Orang tak berapa kenal. Tapi sekarang ni orang dah kenal dengan Malaysia. Orang dah kenal Arif Aiman. Kita dah sampai tahap Roberto Mancini nak batalkan friendly dengan Malaysia sebab dia merasakan ada possibility Malaysia akan lawan Saudi dalam knockout round. So kita diberi penghormatan oleh gergasi-gergasi Asia pada ketika ini. Sampai segitunya guys ya. Aku baru tahu loh. Macam best sebagai penyokong, tapi sebenarnya ia merumitkan situasi buat Kim Pan-gon sebab sekarang diorang dah tak pandang rendah kat Malaysia. Diorang akan ambil Malaysia secara serius. So pemain-pemain bagi saya, pemain-pemain seperti Dion Kools yang memiliki experience beraksi di tahap tertinggi Eropah perlu memainkan peranan yang besar. Karakter-karakter seperti ini perlu membantu dressing room spirits. Andai kata situasi menjadi sedikit rumit di atas padang, bagaimana mereka mahu mengawal tekanan di atas padang untuk memastikan kita dapat keputusan yang positif. Karakter seperti Dion Kools, karakter seperti Brandon Gans dia diturunkan, captain material. Arif Aiman yang ada pengalaman Asian Champions League. Ini adalah contoh nama-nama yang perlu memainkan peranan-peranan yang cukup besar. Betul. Seram bila itulah saya macam ni. Dia macam suka tapi macam risau. Dia ada rasa sedikit nervous menjelang. Gitu kan? Sebab sekarang ni kita dihormati, kita dah tidak lagi dipandang rendah. Betul, kalau Roberto Mancini pun dah hormat dekat Malaysia ni, dia rasa yang kita akan bertemu dengan Saudi nanti, kita tak boleh shock sendiri. Betul. Kita kena plan betul-betul untuk pastikan bahawa this expectation daripada semua orang ni boleh we can meet these expectations. Chun Hang, you want to add on that? Ya, dan meet expectation itu adalah sesuatu yang sangat-sangat penting buat Kim Pan-gon dan coaching staff dia. Tetapi bagi saya mereka juga ada seorang secret weapon bagi saya,
iaitu Romel Morales. Sebab dia Ya. akan membawa sedikit Aku physical penasaran sih edge sama kepada Romel Malaysia Morales ini. Yang kadang-kadang kita boleh nampak Pengen tahu aku. Arif Aiman dan Faizal Halim pemain yang bagus, tetapi mereka tidak memiliki badan yang Size besar, fizikal yang besar. size yang bersaiz yang besar untuk menewaskan seperti contoh Kim Min Jae yang sedang beraksi di Bayern Munich. Dan bagi saya Pemain-pemain Romel Korea ini gila Morales banget akan guys ya. akan memberikan satu impact yang besar kepada kita. I'm very excited jugalah nak tengok Romel Morales ni apa yang boleh disumbangkan kepada pasukan Betul, kita kan, Zul? Ya, Ya. sesuatu yang saya rasa satu Malaysia menantikan apakah orang kata outcome daripada kombinasi baru ni dan juga sentuhan untuk 2024 dari Kim Panggon Dayang. Okey, kita nak ucapkan terima kasih kepada Chun Hang dan juga Kish. Mungkin ada apa-apa latest update on Bola Itu Live yang Kish nak share kepada penonton kita? Tak ada live update dia simple je. Jam 9 malam nanti. Astro Arena 802. Jangan lupa saksikan Bola Itu Live. Interview hampir 1.5 jam rasanya. Special bersama Presiden FAM. Dato' Hamidin. Antara sikit lah, antara yang macam Key rahsia-rahsia points yang yang kita kena korang dapat macam- daripada Dia siap kata yang coach Vietnam Park Hang-seo hari tu. yang garang tu. Yang garang tu. Waktu diorang interview Kim Panggon, Park Hang-seo pun interview sekali. Dia sanggup batalkan kontrak dengan Vietnam untuk datang latih Malaysia. Sebab dia suka dengan komposisi pemain yang kita ada. Wow. Banyak lagi yang Dato' Hamidin kongsi dalam Satu interview lagi tersebut. Aku pengen lihat nanti, guys. Aku pengen lihat. Malaysia Yes, bangga tengok juga. ekspektasi Bola Itu Live. ni macam mana ni, sangat-sangat tinggi. Tapi once again, thank you so much Thank you so Chun Hang much, and guys. also Kish. Jumpa Terima kasih, lagi di terima Bola Itu Live. Oke guys, itu tadi sebuah interview dari dua narasumber yang didatangkan oleh Astro Arena, dan ada beberapa poin yang cukup membuat aku terkejut. Salah satunya tadi ya, Roberto Mancini ternyata melatih Saudi Arabia ya, saya baru tahu. Dan dia bilang sesumber, ya saya pernah lihat sih memang di beberapa media sekilas gitu, Saudi Arabia membatalkan friendly match dengan Malaysia. Cuman saya nggak tahu latar belakangnya kenapa. Dan ternyata baru diungkap tadi, ya mungkin kalian udah tahu lah, saya sendiri baru tahu gitu. Ternyata Roberto Mancini menghindari friendly match dengan Malaysia karena dia risau nanti di fase knockout bertemu dengan Malaysia, guys. Ini memang bisa dibilang sebuah kehormatan, bisa juga dibilang sebuah beban, guys. Sebuah beban juga ini. Jadi Malaysia sudah dipandang sedemikian rupa sepak bolanya, ya selanjutnya tinggal membuktikan aja gitu. Jangan sampai ini semua justru malah membuai kita semua, membuai Malaysia justru, tapi sehingga potensinya nggak keluar gitu. Jangan sampai seperti itu sih. Seperti yang saya bilang tadi guys ya, bahwa tim-tim dari Timur Tengah itu notabene sebenarnya masih bisa dikalahkan guys oleh tim-tim Asia Tenggara ya. Indonesia terakhir lawan Kuwait. Lalu sebenarnya lawan Uni Emirat atau Jordan kita pernah juga dikalah 1-0 kalau nggak salah, apa berapa gitu, 2-1 apa 2-0. Sebenarnya kemungkinan menang itu ada guys. Dan sebenarnya kalau kita lihat lagi Korea Selatan itu kan kemarin di Asian Game, Malaysia itu kan pernah ketemu kan sama Son Heung-min. Dan menurut aku beberapa pemain jebolan dari Korea Selatan pada saat itu juga sekarang ada di tim nasional Korea. Dan pada saat itu Korea Selatan kalah oleh Malaysia. Dan menurut aku momen itu masih bisa diulangi jika spirit itu memang dihadirkan kembali ya. Saya nggak tahu waktu itu siapa aja pemain dari timnas Malaysia yang ikut Asian Games, siapa yang tersisa di tim nasional senior. Sekarang saya lupa lagi gitu guys. Walaupun memang agak risau ya dengan grup yang ada di Malaysia ini, ada Malaysia ini, tapi rasa optimis itu ada juga sih guys, ada juga terselip itu. Kalau aku melihat dari komposisi Malaysia ya, terutama memang aku ingin melihat sekali kinerja dari si Romel Morales ini guys. Kalau Romel Morales on fire, menurut aku lini depan nih bisa, sebab kan lini depan Malaysia ini kalau bisa dibilang agak bermasalah ya guys. Bahkan Paulo Jose ya yang sering mengisi pos di depan itu guys. Dan sekarang udah ada Romel Morales, dan ya mudah-mudahan sih bisa mengisi kekosongan itu ya. Dan oke guys, sekian dulu mungkin untuk video kali ini. Mohon maaf jika ada salah kata dan salah data yang saya sampaikan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.